Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Пелиты Сабинӕ абон нӕ программӕйы. 2000 дыккӕгӕм азы дыууынӕм сентябры цы цау ӕрцыд, уый ныр дӕр ма адӕмы зӕрдӕтӕ ныррӕхойы. 16 азы рацыд Гӕналдоны комы Хъолайы цъити куы рацыд, уӕдӕй. Абон адӕм мысыдысты йӕ амӕттӕгты. Хуссар Ирыстоны сбӕрӕг кодтой республикӕйы бон. Адӕм иумӕ цингӕнгӕ сӕмбӕлдысты сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иуыл. Куыд ацыд кадджын мадзал ӕмӕ сӕм арфӕйы ныхӕстимӕ чи ссыд, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центр столицӕйы абон ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ йӕ уайтагъд ахуыссын кодтой. Адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Абон Хуссар Ирыстон сбӕрӕг кодта республикӕйы бон. Ӕфсӕддон парад, спортивон ерыстӕ ӕмӕ цымыдисаг концертон программӕ. Хуссар Иры бӕрӕгбоныл цин кодтой цалдӕр бӕстӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты архайдта не сфӕлдыстадон къорд. Дӕттынц сын ныхасы бар. Хуссар Ирыстоны Республикӕйы бон райдыдта ӕфсӕддон парадӕй. Бынӕттон цӕрджытӕн абон у стыр бӕрӕгбон. Дыууын аст азы размӕ Хуссар Ирыстоны Автономон областы адӕмон депутатты совет бафыста хӕдбардзинады деклараци. Республикӕмӕ арфӕйы ныхӕстимӕ ссыдысты цалдӕр бӕстӕйы минӕвӕрттӕ, се хсӕн уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр, сӕ сӕргъы Битарты Вячеслав. Арфӕ кӕнын Анатолий Ильичӕн дӕр, стӕй уӕд ӕппӕт хуссар ӕфсымӕртӕн амонджын бӕрӕгбӕтты цӕуӕд ӕмӕ дарддӕр дӕр нӕ ирон адӕмы цӕмӕй фыдбылыз макуал иу кӕна, фӕлӕ нӕ цӕмӕй бӕрӕгбӕттӕ иу кӕной, уый мӕ зӕрды не ппӕт ирон адӕмӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибар республикӕйыл фылдӕрӕй-фылдӕр бӕстӕтӕ нымайынц. Уӕ зӕрды ныл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дыууын ӕхсӕзӕм августы республикӕ бӕрӕг кодта, Уӕрӕсейӕ сӕрибарыл кӕй банымадта, уый дӕсазы бон. Ацы аз ма йӕ сӕрибар ӕмӕ хӕдбарыл банымадта Сирийаг Араббаг Республикӕ дӕр. Народ Южной Осетии. Зӕрдӕбын арфӕ кӕнын Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй сӕ республикӕ дарддӕр рӕза, ӕмгуыстады бадзырдтӕ та хорз хъуыддӕгты фӕдыл фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ, экскурситӕ, спортивон мадзӕлттӕ ӕмӕ концерттӕ, уынгтӕ адӕмӕй седзаг, иууылдӕр зӕрдиагӕй цин кӕнынц. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕрмӕ бон дӕр хорз бон скодта. Сывӕллӕттӕ дӕр тынг хъӕлдзӕг сты. Нӕхи сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ сты, мӕ иууылдӕр тымбылӕй ӕрбацыдыстӕм бӕрӕгбонмӕ. Хуссар Ирыстоны президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕ бирӕ рӕстӕг цыд сӕрибар ӕмӕ хӕдбардзинадмӕ, цӕрджытӕн ацы хабар у тынг ахсджиаг. Ацы бӕрӕгбон ӕрмӕст Ирыстонӕн йӕ хуссар хайы бӕрӕгбон нӕу. Ацы бӕрӕгбон у цыдӕриддӕр ирӕттӕ сӕрӕнчы дунейыл ӕмӕ сӕйрагдӕр та Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕй мах иуылдӕр, махӕн иуылдӕр нӕ бӕрӕгбон у. Мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕмфӕнды ма ирӕттӕ иуылдӕр ӕвӕной нӕ дыууӕ Ирыстон куыд ӕввахс сты, куыд адджын сты кӕрӕдзимӕ сӕ интеграцион процесстӕ сӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй цыдӕриддӕр дунейы ирӕттӕ исы, дунейы машин кӕной нӕ бӕрӕгбонтыл, нӕ рӕсугъдзинӕдтыл ӕмӕ йӕ зоной ӕмӕ сӕ зӕрдӕ тырна хӕрдӕм, цӕмӕй иу бона, дыууӕ бона, иу мӕй уа, иу аз уа, фӕлӕ не хсӕн асӕруй ӕмӕ немӕ иумӕ нӕ хорздзинӕдтыл асын кӕной. Уазджытӕ ма федтой бокс, каратэ ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕ. Сӕйраг фӕзы байгом кодтой алыхуызон тематикон равдыстытӕ. Иу ныхасӕй, бӕрӕгбонӕй уазджытӕ иууылдӕр баззадысты разыйӕ. Пхалгаты Светланӕ, Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг адӕм дӕр мысынц 2002 азы дыууынӕм сентябры цаутӕ. 16 азы фӕстӕ дӕр ма Хъолайы цъити фенынмӕ ардӕм бирӕ адӕм ӕрбацӕуынц. Абон Джызӕлы цы монумент ис, уымӕ адӕм хастой дидинджытӕ. Ӕрдзон фыдбылызы амӕттӕгты рох не сты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕй, парламенты ӕмӕ хицауады уӕнгтӕй, министртӕй. Сӕ номыл цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Уӕлдай ма Хъолайы цъитийы бын чи фӕци, уыдоны нӕмттӕ ӕрымысыдысты. ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Уыцы цауы фӕмард 127 адӕймаджы. Се хсӕн режиссер Сергей Бодровы киноисӕн къорд ӕмӕ бӕхты театр Нарты артисттӕ. Цалдӕр минутмӕ Хъолайы цъити комы раивылд. Уыцы бын комы чи уыд, уыдон йӕ быны фесты. Бирӕ рӕстӕг ма хиуӕттӕ бӕргӕ агуырдтой сӕ хӕстӕджыты ӕмӕ зонгӕты, фӕлӕ дзы ссардтой ӕрмӕст нудӕсы. Ныртӕккӕ ахуыргӕндтӕ ӕрвылбон сӕ цӕст дарынц цъитимӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы адӕмӕн тӕссаг нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ӕрдзон фыдбылызы амӕттӕгтӕ фылдӕр уыдаиккой, дзуры театр Нарты бӕхты труппӕйы разамонӕг Пагӕты Алик. Уый дӕр хъуамӕ архайдтаид киноныв Связной-ы. Фӕлӕ йӕ амондӕн фыццаг бон коммӕ ацӕуын йӕ бон не сси. Ныр цавӕр цӕстӕй кӕсы йӕ цардмӕ, фыдбылыз ын йӕ зондахаст куыд аивта, ӕмӕ ныр Хъолайы цъитийы тыххӕй иртасджытӕ цы зӕгъынц? Уыцы фарстатӕн дзуаппагурӕг ацыд ме мкусӕг Гогаты Марат. Рухсаг ут. 16 азӕй фылдӕр Пагӕты Алик ӕрбацӕуы Хъолайы амӕттӕгты номыл цыртдзӕвӕнмӕ. Уӕд, мит ӕмӕ дурты змӕстӕй хур куы нал зынд, уыцы бон нырма дӕр ма йӕ цӕстыты раз ис. Алы минут дӕр хъуыды кӕны. Ам фӕмард сты йе мбӕлттӕ ӕмӕ йе мкусджытӕ. Архайдтой Сергей Бодровы киноныв «Связной-ы». Цалдӕр дублы, цалдӕр райдзаст ӕрдзы кадры. Уый фӕстӕ сфӕлдыстадон къорд бӕрӕг кодта фыццаг кусгӕг бон ӕмӕ араст Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕндаджы бардуӕгтӕ йӕ фарс нӕ уыдысты. Иу дӕр дзы йӕ хӕдзарыл нал сӕмбӕлд. Семӕ хъуамӕ уыдаид Алик дӕр. Мӕнӕн та мӕ бинойнаг уӕфӕн бирӕ изӕр нӕ загъта, иумӕ куыстам, уӕд театры. Ӕз уыцы бон театр нӕ уыдтӕн, ныхас конд куы цыди, мӕн райсом цӕуӕм, зӕгъгӕ. Мӕн бабар кодтой, фехъусын ын кӕ, райсомӕй ардӕм цӕуын хъӕудзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ мын нӕ загъта. Куыд рауад афтӕ? Ацы фарстайӕн Алик йӕхӕдӕг ныр дӕр ма раст дзуапп не ссардта. Амонд йеддӕмӕ йӕ ницы хоны. Уыцы бон фыдбылызӕй ӕрмӕст Алик нӕ бахызти. Ӕмӕ ӕрмӕст мӕнӕн нӕ. Виктор Засеты, стӕй Багаты Заза ӕмӕ Багаты Хъазбег уыцы бон кино исынмӕ цы бон цыдысты, уыцы бон ссыдысты Тихорецкӕй. Цалдӕр боны уым уыдысты цыдӕр хъуыддӕгты фӕдыл, куысты фӕдыл. Ӕмӕ куы схӕццӕ сты, уӕд сӕм киногруппӕйы машинӕ бацыди вокзалмӕ ӕмӕ, дам, вокзалӕй кино исынмӕ цом, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Хъазбег чи у, афтӕ ӕз мӕхӕдӕг мӕхи машинӕйы ссӕудзынӕн, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды, дам, уал фенон. Мойы руаджы табу Хуыцауӕн аирвӕзтис. Виктор ӕмӕ Заза сбадтысты ӕмӕ рацыдысты ӕмӕ цъитийы бын бахаудтой. Хъолайы цъитийы ламидоны бын 125 адӕймагӕй фылдӕр фесты. 19 марды ссардтой, иннӕ 106 нырма дӕр ма ӕбӕрӕг сты. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цы цъитийы хай атыдта ӕмӕ ӕрхауд, уый уыд 100 метры фӕтӕнӕн, йӕ уӕрӕх 200 метры, йӕ дӕргъ 5 километры. Ком йӕ сӕрыл ахаста. Йӕ размӕ цы уыд, уый йӕ быны ссӕста, афтӕмӕй ламидон ӕрӕмбӕрзта комы 11 километры. Их, дур ӕмӕ цъыфӕмхӕццӕ зӕйы хуызӕн рагуылф кодта мӕнӕ ацы ранмӕ, ӕмӕ кӕд 16 азы рацыди, уӕддӕр нырма дзы йӕ фӕдтӕ ис. Иу уысммӕ хӕдзӕрттӕ ӕмӕ улӕфӕн базӕтӕ ламидоны бын фесты. Ацы ӕвирхъау цау куыд ӕрцыди, уый бирӕтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой. Уыдис талынг, кӕцӕйдӕр райхъуысти ӕрмӕстдӕр гуыбар-гуыбур. Фыдбылыз цас зиан ӕрхаста ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ рабӕрӕг сты ӕрмӕстдӕр райсомӕй. Чи дзы фӕмард, уыдоны хсӕн сты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ Сергей Бодровы сфӕлдыстадон къорд. Кӕм фесӕфтысты, уыцы бынат ныр дӕр ма бӕлвырд бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕмард сты мӕнӕ ацы тъунелы. Ардӕм ирвӕзынгӕнджытӕ фӕндаг дыууӕ азы къахтой, цӕмӕй дзы исты уӕддӕр ссарой. Царды мӕнгард митӕ Ирвӕзынгӕнджытӕ пайдайаг хъуыддагыл куыстой, фӕлӕ сӕ къухвӕллой кӕйдӕр ингӕн сси. Ацы фӕндагыл цӕргӕбонты мах мидӕмӕ Дӕргъӕвсмӕ цыдыстӕм. Ме зон, куыд уыди ӕмӕ куыд цыди, стӕй йӕ куыд байдзаг кодтай. Мӕ афтӕ зӕгъынц, суанг холы цъупмӕ цъити ихӕй йедзаг уыди цъыфӕй, дуртӕй. Ме сӕ бон фыццаг ссарын дӕр нӕ уыди, кӕцыран и цъити, уый, тунел. Мӕ афтӕ агургӕ-агургӕ ме стӕй ссардтой ӕмӕ ӕркъахтой. Мӕ хъыгагӕн дзы Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй йедзаг уыди, ӕмӕ дзы чи хъуамӕ ӕрвыстаид. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ бархионтӕ кӕм ӕрбынат кодтой, уым ныр ис цыртдзӕвӕн. Саударӕг мад стыр дуры цур. Къӕйыл та фыст сты Хъолайы амӕттӕгты нӕмттӕ. Цъити никӕуыл бацауӕрста. Иунӕджы дӕр йӕ уацарӕй не суӕгъд кодта. Йӕ фӕстӕ ницы ныууагъта. Адӕмы удтӕ дӕр ныммур кодта. Ай у Хъӕрмӕдон къӕсӕр. Се ппӕтӕй нарӕгдӕр бынат у комы. Мӕ хойы руаджы цъитийӕн йӕ фылдӕр хай ам урӕд ӕрцыдис. Ацы нарӕг бынат нӕ уыди, зӕгъгӕ, уӕд ӕй суанг Джызӕлы онг, чи зоны, мӕ Хуыцау табу дӕхицӕн, Джызӕлы дӕр ахастаид. Иртасджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хъолайы цъити фыццаг хатт нӕ ратыдта. 1734 азы йӕ быны фесты цалдӕр хъӕуы. 68 азы фӕстӕ та ногӕй ратыдта. Уӕд фесӕфтысты дӕсгай адӕймӕгтӕ. Фӕлӕ 2000 дыккӕгӕм азы хуызӕн ӕрдзон фыдбылыз никуыма уыд. Уыцы хъуыдыйыл хӕст у геологон ӕмӕ минералогон наукӕты доктор Игорь Васьков. Ледниковка был Хъолайы цъити йӕ бынатӕй сызмӕлын кодта тыхджын цӕф, ӕртӕ мегатоннӕйы бӕрц. Уыцы уӕззау цӕф рауад Джимарайы хохӕн йӕ иу хай кӕй фӕкъӕртт ис, уый тыххӕй. Йӕ уӕлӕ ихтӕ афтӕмӕй. Сӕ бӕрц уыди 65 милуан кубометры. Цы дзы рацыд, уый та 35 милуан кубометры уыд. Ӕмткӕй та йӕ уӕз 100 милуан тоннӕйы. Профессоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕрдзон фыдбылыз кӕд ӕрцӕудзӕн, уый ныр ӕнцонтӕй базонӕн ис. Уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой, ӕрдзон фыдбылызтӕ чи иртасы, ахӕм прибортӕ. Геналдоны коммӕ ӕмӕ Хъолайы цъитимӕ уӕлдай цӕст дары Цӕгат Ирыстоны гидрометцентр дӕр. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, хохы рахиз фарс сабыргай тайы ӕмӕ лӕгъз кӕны. Ома йын ӕрхауынӕй тӕссаг нӕу. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Хъолайы цъитийы хуызӕн фыдбылыз хъуамӕ мауал ӕрцӕуа. Гогаты Марат, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центр Столицӕйы абон ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕвӕстиатӕй бынатмӕ ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ. Министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ арт апарахат базарадон центры ӕртыккаг уӕладзыджы дыууын квадратон метры фӕзуатыл. Арт ахуыссын кӕныныл архайдтой фӕндзай дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕджы. 1200 адӕймаджы акодтой ӕдас ранмӕ. Рагагъоммӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ арт схӕцыд центры цы хӕрӕндӕттӕ ис, уыдонӕй иуы. Уый фӕстӕ вентиляцион системӕйыл апарахат. Цыбыр рӕстӕгмӕ зынг ахуыссын кодтой. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Зынгсирвӕзт цӕй аххос ӕрцыд, уый бӕрӕг кӕнынц специалисттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы хуыздӕр уавӕртӕм ракӕныны программӕ. Республикӕйы районты ног хӕдзӕрттӕ аразынц. Арӕзтадон куыстытӕн сӕ алы къӕпхӕны дӕр ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сӕ сӕйраг хӕс паддзахадон программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый сбӕрӕг кӕнын. Объекттӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дур-дурыл ӕвӕргӕйӕ арӕзт цӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Фондз уӕладзыджы, цыппар бацӕуӕны ӕмӕ ӕхсай фатеры. Уыдонӕй фӕндзай сты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады. Ног фатерты ӕрцӕрдзысты Беслӕны Фрийайы фырты номыл уынджы цӕрджытӕ. Ног цӕрӕнуӕттӕ райсдзысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы хуыздӕр уавӕртӕм ракӕныны программӕйы фӕлгӕты. Бынӕттон хицауад фӕнд кӕны ам ног микрорайон саразын. Цӕттӕ у сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Аразын ма хъӕуы скъола ӕмӕ поликлиникӕйы бӕстыхӕйттӕ. Ацы программӕйы фӕлгӕты Ӕрӕфы районы Советон поселочы афӕдзы кӕронмӕ амад фӕуыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар. 12 фатерӕй дӕр дӕс уыдзӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады исбоны. Куыстытӕ цӕуынц рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ. Ирафы районы мидӕг абон арӕзт цӕуы хӕдзар, ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар, кӕцыйы ратдзыстӕм дӕс фатеры хӕлӕццаг хӕдзӕрттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Алы хӕдзар дӕр уыдзӕнис ахӕм арӕзт, цӕй тыххӕй дзы ӕрбацӕуӕг йӕ бон уже ӕрцӕрӕн уа. Ахӕм хӕдзӕрттӕ ма арӕзт цӕуынц Правобережный районы, Беслӕны хъӕуы ӕмӕ Пригородный районы, Чермен ӕмӕ Майский. Объекттӕм сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ӕхсӕнадон кусджытӕн уый бахӕс кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент. Куыстытӕ цы уавӕры сты, уымӕ 2012 азӕй нырмӕ ис сӕрмагонд цӕстдард. Федтам сӕ, куыд цӕуынц куыст ӕмӕ ёсы ныв федтам ма графикмӕ гӕсгӕ сӕ куыст кӕнынц. Дыууӕ объекты дӕр уже дыккаг этажтӕ мӕнӕ кӕронмӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ кӕрон хъуамӕ уа фыццаг декабрмӕ ӕмӕ мах нӕ цӕст дардзыстӕм, цӕмӕй куысты афтӕ графикмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр цӕуой ӕмӕ цӕмӕй афонадыл сӕ радтой, уый тыххӕй. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй адӕмы хуыздӕр уавӕртӕм ракӕныны программӕйы архайынц Алагиры, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районтӕ. Алагиры ӕмӕ Мӕздӕджы районты цӕрджытӕн бар ис ног арӕзт хӕдзӕртты нӕ, фӕлӕ раздӕр арӕзт хӕдзӕртты фатертӕ райсын, кӕнӕ та хӕдзар цӕй аргъ у, уый бӕрц ӕхца. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕндзысты объекты уавӕр. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс хъӕндзинӕдтӕ афойнадыл рабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй сӕ аиуварс кӕнынӕн рӕстӕг уа, уый тыххӕй. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 2019 азы фӕзындзӕн санитарон вертолет. Фӕндаггонд фыдбылызы чи бахауд ӕмӕ уӕззау цӕфтӕ чи фӕци, уыдоны бахъуаджы рӕстӕг эвакуаци кӕндзӕн тагъдохуыз рынчындонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕбӕрӕг кодтой, ацы аз фӕндаггонд фыдбылызтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый дӕр. Ӕрцыд 3748 аварийы, фӕмард дзы 49 адӕймаджы. Уыдонӕй 74 уыдысты сывӕллӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц фӕндаджы сӕрты фистӕг цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ фӕхуыздӕр кӕнын. 2012 азы кӕронмӕ ма фистӕг цӕуджытӕн сараздзысты 59 ног ахизӕны. Бакусдзысты рухсдӕттӕн системӕйыл дӕр. Уӕлдай ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бахаста фӕндвон шофырты медицинон ӕххуысы курсытӕм арвитыны хъӕппӕрис. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ногдзинад фӕндаггон фыдбылызты нымӕц хъуамӕ 2% фӕкъаддӕр кӕна. А также управление ГИБДД МВД Республики выдавать кандидатам водителей, прошедшим обучение в автошколах, водительские документы только после обучения правилам оказания первой помощи пострадавшим в ДТП в учебном центре при Центре медицины катастроф. Я не считаю, что это меры избыточные и по сравнению с самим экзаменом на вождение, теоретической базе, пройти обучение, посвятить этому несколько дней, несколько часов, я думаю, любой кандидат в водители просто обязан. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Дзанайты Барис фембӕлд Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цы ирон фӕсивӕд бацыд, уыдонимӕ. Раарфӕ кодта студенттӕн ӕмӕ сын бафӕдзӕхста, цӕмӕй ма рох кӕной Цӕгат Ирыстоны цӕсгом кӕй сты, уый. Уымӕй уӕлдай ма сын радзырдта, фӕсивӕдон минӕварады архайыны фадат сын кӕй ис, уый. Афтӕмӕй сын ӕнцондӕр уыдзӕн хи проекттыл архайын ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнын. Ӕмбырды ӕрдзырдтой, ирон ӕвзаг апарахат кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ саразын хъӕуы, ууыл дӕр. Фӕнды нӕ, цӕмӕй хорз зонындзинӕдтӕ райсой ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ хорз специалисттӕ рауайа, канд республикӕйӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейӕн пайда куыд хӕссой. Махӕй та цы аразгӕ у, уымӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕм хӕццӕ хъӕбысхӕсты чемпион Хъӕрджынты Махарбегимӕ скодтой зарядкӕ. Спортсмен ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ сын сарӕзтой цымыдисаг тренировкӕ. Акцийы сӕйраг нысан у фӕсивӕды хсӕн ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын. Дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты фӕлгӕты ныхас кодтой, спортӕй куы нӕ архайай, уӕд цавӕр фӕстиуджытӕм расайы, уый дӕр. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм тренировкӕтӕ арӕзт цӕудзысты ӕрмӕст горӕтты нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы хъӕуты дӕр. Ахӕм мероприятитӕ берӕ пайда хӕссунцӕ, уомӕн ӕма сувӕллӕнттӕн гъӕуй фулдӕр сӕ воспитанибӕл косун, цӕмӕй пример се ма раст фӕндагбӕл сӕ сӕвӕрӕн. Ку базудтон детдома цӕун гъӕуй, уӕд наоборот мӕхецӕн дӕр ӕхцӕуӕндӕр адтӕй, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм фӕсевӕди хӕццӕ фембӕлон, сӕ хӕццӕ ну, бадзубанитӕ кӕнон. Ма куд куд фулдӕр ахӕм мероприятитӕ уа, уотӕ фулдӕр сӕ зӕрдитӕ рохс кӕндзӕнцӕ, ӕнӕуи дӕр сӕ цард ӕнцон ӕнцон цард си нӕй, ма Хуцауи фӕндӕй нӕ къохи куд ӕфтуйа, уотӕ син ӕнхус кӕнджан. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕртты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци уӕ бон у базонын нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йы. Стауын Пелиты Сабинӕ нӕ редакцийы номӕй зӕгъын хӕрзбон. Хӕрзӕхсӕв райсом бон та нын ног цаутӕ хӕсдзӕн ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕнт нӕ ног фембӕлдмӕ.